2nd November, the commemoration of All Souls. Nzianmei Kaipouc Khrista khou lwmloumei thiu le. Asei aniu Catholic phuamling rui All Souls Day twna ngak bammei lam khou kalam duinana dinclou nipui zaeng rui mi dui kanmei gaychamv phungc guang tuang e. Hei kiu thu, thowkumhmei rui latthan swna than bampui zaeng rui mi lam khou katitna kathay nchamlou nina e. Tabui zaeng rui aniu Catholic phuamling rui thei kanmei nunc guay khang kalum huayney bam tu cho? Akhatni tabui zaeng rui mi hei gangmei naina cho? Thei kanmei nunc guay khang aniu rui kalum huayney bammei hei hamh guay, thei kanmei aniu pupouc, aniu riangruai, aniu chai nunc, aniu kaina nunc, nzianmei nunc rui mi mbaanv kandih ti hei patlouna tarey kanmei nunc guay thu tat kan the. Aniu pang khou bam mak khe. Kaniw khang huayney nkha bam dat mak sini nuh the twna ning bam khwan e. Meic guayna aniu ruina kakhanna saklou khou, thaylou khou, mi lam khou hei kathuk kathumh maru swna nai e. Hei kiu thu, reyliangmei khou, it is truly biblical. Bible khou kathuk naina hylouna nai bam e. Kaneimei khou, it is the holy tradition of the Catholic Church. Aniu tuang phuamling, nthanmei phuamling ruina thowrey khou na rui dinclou bammei, nsamlou bammei ti hei aniu riak bam tuang e. Kathumhmei khou, it is our Christian charity. Kumna aniu Christianmei akhat sw thei, nzianmei kaipat, nzianmei lwnlung lianna aniu ruina sw bam tuang e twmei meic kathumhmei thaylou khou. Second Book of Maccabees, chapter 12, karian 39 khou rui 48 nganv tei zauclou khou. Latding guangc khou hyloumei, kaneimei book Maccabees khou tei, Judas Maccabees kamei ruina katuang karihmei nunc le twna, Jewsmei guay rih khou rui theiclou kanmei nunc, kaniw paap naina theiclou kanmei nunc guay khang huayneyna kalum khana bam khwan e. Judas Maccabees ruina Jewsmei guay rih khou theiclou kanmei nunc ti hei katiamh karuai lana, kalum huayney lana, kaniw paap hei kuaklou kadiu khang twna sw kanmei ta aniu ruina Bible khou how the, chu the, thay the. Akhatni Maccabees khou kumna hylou e, it is a holy and wholesome duty to pray for the dead. Thei kanmei nunc guay bumaengc khang aniu guay ruina kalum huayney bammei hei Christianmei tuang taanv, nthanmei taanv akhat khwan e twna dinclou e. Heikumna mi ti hei Bible khou nai bam the, aniu rui thay the. Pa kei ti thei aniu ruina thay puni. Kumna lana Exodus khou tei ni, Tat Patmei Lairik khou tei ni hylou e, chapter 3, karian 6 khou tei, Mousi ruina Ravguangc ta nang zanc kum cho twna thanmei ganv khou, Ravguangc rui daw khwan e, I am who I am. I am the God of your fathers, your ancestors, Abraham, Isaac and Jacob. Nang pu nang pou tuang Ravguangc, Abraham, Isaac khatni Jacob tuang Ravguangc e twna sa khwan e. Mi kiu tabui lam khou ruina tu thei, Abraham, Isaac, Jacob thu theina kaniw pum baanv ti hei patlouna tat kan the. Kummei tiki Ravguangc ruina, ai hei kaniw Ravguangc e, nang pu nang pou Abraham, Isaac, Jacob Ravguangc e twna samei kaba kiu tabui cho tu thei, kaniw thei tan sini kaniw bumaengc Ravguangc le twna bam cham bam khwan e. Heikum tabui thei layna, Ravguangc rui Mousi khou dinclou e, nangniw pupouc thei tang sini kaniw bumaengc thu adaeng khou bam e, kaniw le, twna ai bam cham bam e, twna dincloumei tei aniu rui thay the. Aniu panty, mi mbaanv panty luaimei ganv khou, aniu bumaengc ni Ravguangc bam khou nzuan puni twmei aniu ruina how the, thay the, aniu ram lwm the. Heikumna khat dat ruina kalum lu khou ni dinclou e. Let everything that breathes and moves praise the Lord. Kalum lu phey khat ringu khou tei pakai the. Mi mbaanv khou kalung parik khouringh khou na kaguay akhatni maansei kaguay kathiu la thau ai nai twmei guay ai ta thuanc puni, twna dinclou e. Kumna Isaia khou tei ni dinclou e. Thow kummei rui aniu guay makuam khou akhatni mbim bangc kai kamei nunc guay Ravguangc ta thuanc ku ngam mak ge, twna sa kan e. The dead cannot praise the Lord. It is the living who can praise and sing to God. Kalum lu ruhna, phey khat ruhna pangu, karian ruhna chanei khou rui ruh tachat khou ta hylou the. Heikum thina, nang le ai hei ring bammei maansei guay hei Ravguangc ta thuanc biu e, Ravguangc ta kalum biu e, sakruh biu e. Thei kanmei nunc thu Ravguangc ti hei thuanc khang kaniw ngam mak khe, twna dinclou the. Isaia chamruhna tachat, karian ruhna tachat khou rui chui khou ta ni pai the the. Thow kummei mbim bangc kai kamei nunc guay ruina ai ta thuanc ngam mak ge, twna salou e. Kum tei thu aniu ring bammei guayna de Ravguangc ta thuanc biumei. Heikumhpui zaeng khou rui aniu ring bammei guay rui Ravguangc ta thuanc puni, Ravguangc khou huayney biu e, Ravguangc ta sakruh na, lu swna swanna aniu guay hei sw biu e. Tiki thei kanmei nunc thu kaniw khang ngam mak khe, kaniw huayney da ngam mak khe, kaniw Ravguangc ta thuanc da ngam mak khe. Heikum tipi thei layna aniu Khristianmei khat sw thei, Ravguangc ta thuancna, Ravguangc khou kalum huayneyna, Ravguangc ti hei lu swna swanna, aniu guay hei aniu tuang thow the, aniu tuang duty the twmei hei dinclou bam tuang the. Heikumna nang le ai Khristianmei khat sw thei thu, thei kanmei nunc guay khang, aniu hu thaeng ta kasuak kamei nunc guay khang kalum huayney bammei hei aniu dam e, aniu thow e twmei tuang nai bam the. Akhat dat ruina, tradition of the church, Catholicmei tuang kariak latdanv, Catholicmei tuang thourey khou na rui dinclou bammei tuang, nchamlou bammei tuang hei aniu rui thay e. Abbot Odilo of Cluny, Benedictine monk monastery khou ruina, thow kummei tat hu kamei thei kamei nunc guay khang kalum huayneyna kaniw guay ruina ravsuai azuh sa lana bam khwan e. Hei khou ta ruina Catholic Church rui ni monastery khou rui ravkai ravcha paeng phou huayneymei hei tak makna sei nganv hei sw bam tuang e twmei aniu ruina thay e. Heikumna thei kamei bumaengc guay hei mi mbaanv kandih ti hei kaniw pumc patlouna tat khwan sini, kaniw bumaengc thu Ravguangc le twna khatna bam puni twmei hei aniu ram lwm the. Heikumhpui zaeng khou rui mi bumaengc guay hei paap khou theiclou kan ni thei, kaniw rana khang kaniw huayney kha da ngam mak khe. Kumna aniu ring bammei nunc rui kaniw paap kuaklou khang, Ravguangc ma khou guang tuanc kaniw khang, kaniw khuay guay khang aniu rui huayney nkhalou bammei hei aniu thow e. Kumbei paan rui aniu guay ruina mei tuang All Souls Day hei observe swna aniu hu thaeng tarey kamei nunc kaniw bumaengc guay khang tei kalum huayney nkha bammei tuang e. Kumna nzianmei Khristamei thiu le, nang le ai Khristianmei akhat swna Khrista rui dinclou bammei, I am the resurrection and the life. Ai hei ringhmei e, khatni tiringcthau datmei pu e twna aniu guay ruina lwmna, aniu duilup nungc rui Jisu Khrista le thei nchamh the. Na thei nchamhmei na hamhna na, kamei ringcthau datmei tei ni aniu kadam la nchamh the. Mi kadam la nchamh bammei kiu tabui paan khou rui cho tw thei, aniu tuang ravsuai paan khou rui, khatni aniu ruina kakhou lwmloumei paan khou rui, mi hei laatow puni twpui tuang e. Heikumna Ravguangc karamzian, katuang zauzian hei aniu khang adihna kha tiilou bam the, nai bam the. Mi tei hei laatow biu khang thow rui cho tw thei, nang le ai nthanmei pumc akhat swna, nthanmei bumaengc akhat swna Ravguangc pam khou nzuan khang e. Paap rui padikmei pumc swna nzuan khang mak ge. Paap rui padik bam khwan ni thei aniu Ravguangc pam khou guang tuan ngam mak ge twmei tuang aniu ruina thay bam tuang thi ti so. Heikumna Christianmei guay, kadai swna Catholicmei guay le, nang le ai aniu thau mi mbaanv khou lungc bammei guay hei aniu bumaengh khang rui twna aniu ring bam tuang e. Mi mbaanv pumc thei sini, Jisu Khrista khou lwmloumei thu kabumaengh ring puni twmei tuang latdanv ti hei aniu ruina lwmna bampui tuang the. Heikummei thei thu, Christianmei khat sw thei thu, nang rui nzianmei nang chai, nang kaina guay, aniu pupouc guay, riangruai guay, aniu rup nunc, tat hu kamei nunc guay hei thow kummei thu, kapaap khou theiclou kanmei ni nai khwan e. Akhatni zi mak dak dakna, chamdanv makna, sacraments laa tow makna thei kamei ni azuh nai khwan e. Meic guay khang tei aniu ruina kadai swna kalum huayney nkhalou bammei hei aniu tuang thau e, aniu tuang Christianmei tuang nthuk kanmei responsibility akhat khwan e twna ai rui salou ni pi tuang the. Heikumna Matthew chapter 5 verse 7 khou tei ni hylou the. Blessed are the merciful, blessed are the pure in heart. Sermon on the Mount khou tei ni hylou tuang the. Nthanmei kapwm, akhatni kapwm nthanmei, gay taanv taanmei guay tei sangaymei e twna dinclou e. Aniu mi mbaanv kandih khou gay taanv azuh taanc tow ngam makna tat hu kamei ni nai e. Meic guay khang ta ni aniu kaniw paap kuaklou khang rui, kaniw khang aniu huayney nkhalou kho. Heikummei thei, tat hu kamei bumaengh guay, aniu phu thaeng tak suak kamei nunc guay ruina ni, nang le ai khang, akhang, kaniw ruina tingkauh khou baanchara nunc le nthanmei nunc le bam kazauhna, aniu khang ni huayney nkhalou dat puni twmei hei aniu ram lwm the. Heikummei paan khou rui, nang le ai asei All Souls Day twna ngai bammei hei, nchumhmei, nzihmei, gaymei, Christianmei akhat, kathauh nthuihmei, aniu tuang tanduan the twna salou ni pi tuang the. Nguay, zauzian thaymei Ravguangc, nzianmei rui padikmei Ravguangc ruina, aniu bumaengh, aniu hu thaeng ta kamei nunc, aniu pupouc guay, aniu riangruai guay, nzianmei kaguay bumaengh guay di hei, kaniw paap guay kuaklouna, kaniw ta meic kuam khou rui zay duaklouna, tingkauh khou neihla zaeng gaymei bam khou zay guanglou diu twna, meic guayna khou kariatlou ni pi tuang the. Kumna Revelation ndauhloumei book, chapter 14 verse 13 khou ta ni hylou the. Blessed are those who died in the Lord. Ravguangc pam khou, Ravguangc khou theiclou kamei nunc tei sangaymei e khatni neihlamei e twna dinclou the. Heikummei paan khou rui, nang le ai Christianmei akhat sw the, Ravguangc pam khou theiclou khang, Ravguangc pam khou nganglouna, aniu bumaengh sinlou kho twmei tuang the. Heikumna Khristamei guay thiu, khat le khat khang huayney karina bammei hei adih gay cho? Nang le ai mi mbaanv patlouna tat khwan sini, phuamling rui khatni aniu rui nzianmei guay rui, nang bumaengh abumaengh khang huayney nkhalou bam e twmei hei adih gay kanmei tuang cho? Adih kamna kasarin kanmei zauzian cho? Nang le ai mi ti hei machunna bam kho twmei tuang the. Tarey kamei bumaengh guay ta Ravguangc rui zauzianlou diu. Amen. Happy All Souls Day.